Festival biri mukaga eri Lugogo Muhuma Showground mutenti bwaguga ku Saturday nga nya July buli comedian gwamanyi mu Uganda wano ajja kubeerayo Amoti Malanguzi MC Mariaki MC Kapale Madwata Nchiko Maulana and Rain Mary Hatumbeto Bizonto Mickey Sims Too Funny Nswangere Teacher Mpamile Bobby Brown and Nilo Sabian Shawan Tata we Akite Tata Sam ne Mama Sam tuli bulala family abazaibe bama Sengana Ntume Muzai Kalali Kachapizo Ivan She Queen Malaria Chisati The Talkers Karera Namyomba Comedy Kojakabaya ne Kazwe Kapo Chukamba Nsani Samuel Hash Fizi Pro Ticket yozigula ku Momo kamunyenye mu mukaga 5 kamunyenye 20 kadala ticket yo bwagigula ku Momo ticket ebera yebiri kitundu ate ku milyango ejja kubeera yesatu VIP ku Momo emitwale 4 ku milyango emitwale 5 emeze y'abantu 8 ya milioni 2 kale booking anga buchali Juliana Kanyomozi King Saha Winnie Nwaji Irene Nambiru nganya July ya Lugogo Muhuma Showground Comedy Festival 2026 ategekedwa Abitex Promotion